Ҫуллахи каникул ҫитиччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Ачасене канма тата сывлӑхне ҫирӗплетме кӑҫал 300 ытла лагерь пулӗ. Вӑл шутран 14-шӗ тӗп хула тулашӗнчисем. Кашни кану вырӑнӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтермелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев террора хирӗҫ кӗрешмелли ларура уйрӑммӑн каларӗ. Хальлӗхе лагерьсене 75% тултарма юрать. Ку йӗркене эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе Роспотребнадзор сӗнет. Ачасен хӑрушсӑрлӑхне Раҫҫей гварди ӗҫченӗсем сыхлӗҫ. Лагерьсенче ӗҫлекенсемпе те профилактика ӗҫӗсем, вӗрентӳ ирттерӗҫ. Сӑмахран, иккӗлентерекен япаласем асӑрхасан мӗн тумалла, хӑрушӑ лару-тӑрура хӑвна еплерех тытмалла тата ытти те.